السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه لا 12 فيديو اللي ندير فيها. وبون قبل ما نبدا كما قلت لكم دائما تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، وتاني ديروا لايك ويسيي دو vous abonner باسكو عاونوني في surtout في les abonnés comme ça, ou les likes comme ça la vidéo va se partager avec plusieurs personnes et comme ça l'information va passer plus vite et plus rapidement. Donc voilà, اليوم راح نتكلم لكم في الفيديو هذه على l'Assemblée générale تاع لافاف، تعني الجمعية العامة للاتحادية الجزائرية لكرة القدم. دونك هنا نشوفوا فيه مهزلة، vraiment on voit كيما يقول لك des choses vraiment scandaleuses, des trucs كيما يقول لك révolus، مهازل كيما يقول لك بطريقة مباشرة كيما يقول لك أمام الملأ. Donc tout le monde voit que chaque mandat ou chaque élection ou chaque assemblée générale à la FAF, donc il y a toujours ces méthodes révolues, c'est toujours les mêmes scandales, c'est les mêmes pratiques, c'est les mêmes gens, ce sont des hypocrites, ce sont des opportunistes يعني انتهازيين. النفاق بيناتهم ما يتفاهموش ويتفاهموا. الحصيلة لو بيلون فينانسيي اي مورال دائما يجوز، الادبي والمالي دائما يجوز كل كو سوا لي زانومالي مهما كانوا كيما يقول لك الثغرات، دونك يجوز دائما. دونك لا بروميير شوز il faut tirer la sonnette d'alarme. Il faut vraiment les youtubeurs ou la presse nationale surtout sportive donc لازم كما يقول لك يتكلموا في الامر هذا. il faut en parler, il faut passer le message que maintenant on doit arrêter cette mascarade. هذه المهازل لازم يحبسوا. اول شيء لازم يندار هو انه الاعضاء تاع الجمعيه العامه لازم يتغيروا. اولا انا نشوف بلي معناتها الناس تاع المجال الرياضي تاع كره القدم ما راهمش ممثلين. كنشوف انا دي جوار دي غران جوار تاع ليكيب سوا تاع لي زاني 60 ولا 70 ولا 80 ولا 90 ولا تاع 2000 ils se figurent même pas. Moi je vois pas comment des joueurs, des anciens joueurs ولا des anciens cadres dans le domaine sportif ما يدخلوش ما يكونوش في الجمعيه العامه هذه. وثانيا هذه تاع لي ليك اللي دائما في الجمعيه العامه dans les assemblées. Donc là c'est on voit que les manœuvres ça veut dire que tu me donnes sinon je te donne pas. ça veut dire اعطيني sinon ما نعطيكش. ça veut dire كاين الرشوه، كاين كيما المحسوبيه، ça veut dire كاين الانتهازيه. et donc ça c'est pas normal. دونك لازم اعضاء الجمعيه العامه لازم يتغيروا لانهم دائما يرفدوا ايديهم. دونك ما لوفي دائما quel que soit le bilan. donc on n'a pas le courage de parler de ça ou de changer les gens à la tête de cette assemblée. donc اول حاجه لازم هذو الاعضاء لازم يروحوا ولازم يجوا. donc même s'il le faut كيما يقول لك envoyer à la FIFA pour que ça change. لازم الناس تاع كرة القدم تاع الفوتبول لازم يدخلوا يكونوا هما. وثاني الكفاءة les compétences. ça veut dire quand on met des gens في l'assemblée لازم هادو les gens في l'assemblée et réfléchissent à la réforme تاع الفوتبول algérien. ça veut dire كيفاش يطوروا المنظومة الكروية في الجزائر. parce que انا نشوفوا كيما يقول لك depuis des années donc c'est les mêmes pratiques, c'est les mêmes structures, c'est les mêmes gens, c'est les mêmes personnages. donc il y a que les intérêts qui priment. Donc l'intérêt national, l'intérêt du football algérien, l'intérêt de tout ce qui se passe autour du football algérien. donc بالنسبة لهم ما يهمش. et ثاني l'évolution du championnat تاعنا باسكو انا نشوفوا بلي معناتها الشامبيونات تاعنا راهي تمشي بالمهازل. donc il faut que ça change. il faut que les gens du football dénoncent. parce que نشوفوا ما يهضرش يخافوا parce يقول لك نهضر je serai كيما يقول لك ciblé par les personnes du football algérien, soit l'instance تاع la FAF ou là تاع le ministère belge. non, il faut dénoncer. il faut que l'assemblée change. il faut que l'assemblée, les gens qui sont à l'intérieur doivent être élus, ou bien ils doivent être كيما يقول لك nommés, mais c'est des gens du football. même كيقولوا حنا الناس تاع الفوتبول بصح يكونوا عندهم دي compétences. très bien, parce que sinon à quoi bon chaque fois on met levé, on met quelqu'un et après on va faire pression sur la personne qui sera à la tête de la fédération algérienne. non, il faut mettre des gens qui réfléchissent, qui pensent aux fondations de l'instance footballistique تاع المنظومة الكروية تاع الجزائر. donc la première chose